we pray, your kingdom come. Lord, we pray, your will be done. Every eye behold the one seated high upon the throne. Tula le fiafi e fa felo e fo il pa ia mal malu si tato o tunu o fai o mau mai le nei Polokalame ia o Polokalame masani e ia o le fai masui o FINAGALO le tua o le toi ina ia le tinu ia mai se foi pasta mai correta ia fa felo e toi si tato ainga malo le soi fo maua fa felo e tu o FINAGALO na tofi le tua molato fo tua ia o nai o tātou ta māma tina mātua ia o whaia pere whaivo tapo ingai mauta malawa ia whawheroa ia tu fo i au whainga luenga mālora ngā lue i fo i le aso ina ua o mai le pōliuri ia au te tautonu i o lo tau whai tusa pe i tātou le anga le leima le anga lofo le tua ia whawheroa ia tu fo i le whanaua onga mālore on sai whamalosi le onga o awha fo i tau sanga Whai lea tua leo tātou mongo nei mawhitanga mongo se whilo inga tai mailo so fua e mai se fui so mātou wola. Ia leo o tātou toe mawhuta ai. Te lero maruru ia au te peltonu, tonu le manatu ia o loo maua pe oele mawhanawhana, maua fo i le file mu. Ia e ala lavo i le fionga le tua. Tātou Polokalame masani ia FAIA lau FINAGALO, ia o le tātou Polokalame foi. O le FAALAUTELEINA o lea. O le MALO le ATUA. Ai le ia mataina la tātou Polokalame. Ia Samoa o le ama mala. Le sala se whaamitalanga ia o whai lea malape o le tātou matanga o le ATUA tu sunga ia lea tinu e amata tātou se te talo. Saunia e lau pelu. Umaloa amata lo tātou tau. Tātou te talo. Lo mātou te maa o le langi. Whaapitai le tua. Ia pa ia o lo suafa. Yes. Ia o mai o lo malo ia pa ia o lo FINAGALO i le laro langi i pa ia le langi. Ia oe. O ai pa ia oe o i opa o le atua sili esi. Whaapitai ta maa. O e lava o le atua e le liliu na nafi o le soe o atu i le whaamavau. E whaamavau lava oe lo mātou tua. Whaapitai ta mai le tau singa malau puinga le soe fua ma le olo lo mau tangata. E mesi o lau e ka le sia o le au pa ia ma le tino keriso. Ai mai se foi o le au kemisi ano uma i le fiafi no mātou atua. Whapere tāpua inga si o mātou atu lupele o Samoa. Ia mātou te mori atu o le taulanga o le loto whakatai i lau fia o ia me uma. Awa na se anoo e ia se manu pe nei o afe maini mala ma ni whala me lagu. Ai le ngata i lea te maa o le whainga malanga le marima le oti.
Le moe le malolo i taimi uma maso uma le mātou tua. Au ala na mātou au lia mai le tula ia ona lo alofa tu no malau tausinga malau fuinga malau leo le mātou. Na mātou whapea tu ai le fiafi ia ma ia o lo suafa. Na mātou talo le fiafi o la mātou sauni mau au na mātou te whasoa. Le ia lo mātou atua ia mātou tangata mātou te leilo se mea mātou te vai po. O le ala le ua mua ai o mātou te talo. Ua wala awa e la ua fio le le fiafi la ua soani. Ta ma ia awina mai lo nganga pa ia. Thank you, Lord. Ia fetalai o ia nganga pa ia i le fiafi. Thank you, Jesus. E mori o la upu ia ai o finagalo maloto maoto malawa. Amen. Ine ne ia fiafi lo mātou atua. Tau lava ina ia wha ngā mai o mātou ngutu mo mātou leo. Ia ai mori o pea e lo nganga pa ia lo upu ni le fiafi lo mātou atua. Sili o ia me umata maa o lau wha unga. Le whaunga le nā tia ai mātou au. Ai ari pēr lau whio i te uma lo mātou. Ia amataina e lau whio, whai wina e lau whio. Ama ea, ia mātou whapea tu lau. Ia mauri ia pēr o lau whio e whapea. Ai tu mau pēr whatawa i lunga o i mātou au. Whamangalo i mātou se upu. O le amatou tau tala i le fiafi le tusa malau whaafonga malau sirifanga lo mātou tua. Amen. I lau suafa Yesu a mātou talo wala au atua. Amen. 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 Glory, hallelujah. Amen. Ya, ya tu yang anak saya semua tuina. Saya pun mau sama dia. Doya. Ya dia Polokalame le fiafi o malo no lava malos ia o tatou Polokalame ia ua lua ia soa ia lua ia so lesa ia fo se to no fo yo le vai so to nai ai leise me o ai fa tai le tu le tatou to se ai ia o tatou Polokalame o Polokalame lava o le FAALAUTELEINA o le MALO le ATUA. Amen. Po le a lava le tapuaʻiga o le a foʻi le talitonunga o ia te oe. E tasi lava le mea tatou te iʻi ai. O le MALO lea. O le MALO lea lae fai mai le tusi paia. Na filifilia mo tatou. Amen. A tatou talanoa le tusi paia. E base lava le whaamtalanga i lunga o le mea o loo whetalai e le atua tuspaia. Amen. Ona o le Polokalame la e iai lona fisota inga pea ma le Polokalame lea o le ia FAIA lau FINAGALO. Ia o le FAALAUTELEINA lea o le MALO le atua. O lea o lo ala atu le Global Kingdom. La whilo i atu si o tamam si o tina whareanganga le fiafi malo le malue malo le usa. Hallelujah. Mai se foi au whainga luenga le rofi tu noa. Ia o le tatou Polokalame le vai aso le nteafine i le vai aso untua. Tu sa tatou tala noa i le FAALAUTELEINA la lea o le malo le atua. Sa tatou tala noa fo po le a le winga o le FAALAUTELEINA le malo. Sa tatou tala noa fo i le o le a le malo. A o ai fo i le tupu o le malo. A o ai fo i tangata i ei te tonu o le malo lea. Amen. Amen. Kolono winga. O le malo lea tatou sa tatou tala noa i ai. O lo tatou tala noa i le malo o le atua. Mai o le malo fo i lea. Sa tatou whailoa. E pu lea lava i le atua le malo lea. E pule whaito atasi i le finagalo o le atua le malo lea. E le kau waku ka o panuka. Sesi e tūlai mai le malo, le ai o le malo lea. E pule ai le atua i lana pule whaito atasi. Amen. Lea la ua lei o ni tatou tala noa le malo lea. Ai sa tatou tala noa, po lea le purpose na whaia i le atua le malo. Na whaia i le atua le langi ma le lalolangi le amitanga. Pe iai se mafua anga i le finagalo le atua,
ai o lo manino mai lava le tusi pa ia. E iai le purpose ma le matuaanga na whaia e le tua menei amene. Ia, kua mai e tātou porfolo ai pea. O le ingoa Polokalame, ia whaia lo finagalo i le lalolangi. E pei o na whaia i le langi. O le finagalo na o le tua. O lo no winga, atu i seisi whaapunga. E mana o le tua e whaalautele mai lona malo i le mele tātou te iai. Mai e whai e lona finagalo. Ia winga ba aia tātou o tangata nuu o lona malo. Amene. O lona winga. O le finagalo le tua lea. E whai e ia totasi. E le o soka koloko. E le o se loto sesi. O ai lava ea. O le finagalo whai totasi o le tua. O le naunau ta inga na o le tua. Nga e sau le e feso e momuolo whai upe wha. O i ngalo i eilo na naunau ta inga po le intention. E feso e momuolo na whai upe wha. Whai mai le tuspa ia. Ina ia whapea o na filifilia ma ia i tātou ona o ia. O filifili mai e ia i tātou ona o ia. O aile tala no ia ia le o Yesu. A o le i whaavaina le lalolangi. Amen. O lono winga, o tātou wa umba on filfilia e le tua. Ai le i whaavaina le lalolangi. Pue mai awai e nei a fo i whalungo. Ai te tau na tātou understand. Understand malama. Whai mai. Whai whai tau wina ole, o whai upu lea. Ia whapea o na ia filifilia mai ia i tātou ona o Yesu, ona o ia. A o le i whaavaina le lalolangi. Ina ia pa ia i tātou ma le matau lea ngaina i ona luma i le alofa. Amen. O le ana no te inga o le atua, e manao, e le matau lea ngaina i tātou i ona luma. E le manao le atua, e matau lea ngaina tātou i ona luma. Lono winga, ke le i o le plana le atua. Amen. Aisea, o lona finagalo lea. O i tātou la, ua uma o filfilia mo le malo le tua. Awa a tātou talanoa nei meang mga o Isaia, meang whamei Isaia, whamei Isaia. E whanau mai mo i tātou le tama. Ai fuai mai mo i tātou le atali. E ilo na ua fo i le malo. I le mele sa talanoa i le sunga i to ina i ale atinu ule. Vai asunan tiaki nei. Sa talanoa mai i le mea ngalai o ngā kalangoa Isaia i le profesai Isaia le mea lea. O lea o whaperfitanga Isaia whai mai. E whanau mai mo o tau le tama. E fuai mo i tātou le atali. E i le malolo na luma winga. E iai le mea na tupu, ale tinu. E iai le mea na tupu i le vālea, wala i o ngā profesai Isaia le mea lea. O lea tā sa tātou talanoa i le kenese tolu. O lona whai upu e ono fitu walu, ka wasu lima. Lenga profesai, lenga talanoa i lo lea tua i lea. Talanoa lo lea tua i le tama lea. O le tama la lea, lea o profesai e Isaia. Ai mana tua mai, i le kenese kolu. O le mkua ma mau al wā kenese tolu, ma lea. Ma ia Isaia. Ai sea, langa fwoi mai e ngā i o i le tua i le fulfill le time. In the fullness of time for mai ngā i o i le tua. O lea la anga whamakala e le tua ina ia le atinu. Ona o le fōlesa ia i atamu o tātou mātua muamua. Lea ngā lai fo inga promise Isaia i le profesai Isaia mele i le Isaia i volon whai upo ono. Amen. I le whaamala maina lai le sunga i ale atinu. Whai mai o le leu stai o tangata. Ua fia tuto o tasi fo tangata. O le mea lida ki usai a akamu ale malo. Nukai milima. Pea fuafua i. Mana tua.
ole taimi lea. O malitua ole kako wawa i le mea ta o le malo lea kua. Ia. E pa ia. Amen. Ia. Tatou wawa i la ia mangkua ole lalolangi. Ole extension ole malo ole langi. Amen. Amen. E le whapea langa o whaile extension lea. Sa i se anga sala i gaimi lea. Amen. E lo le leia i urua i tangata. O ngā kau kei lo i sapa ia. Sapa ia me oma. E o ai manu. Mga kua re kei mia ngapa ua i leo urua i tangata. Ngā sala leo urua i tangata. Kau whi ai lo hui mamangu. A fia mamangu ma le environment. O le sipa ia. Ai sea. Leanga leo a ngā sala tangata. O le malo a ia. O le malo e pa ia. Amen. O ata foi nā tangata, o tangata pa ia. So o le mea wela ngā i fuafuanga le atua mō kako. A kako le pa ia. E le mwhaiang kako o le malo lea. Amen. Leanga o le malo whale anganga i le mwhainga wa ai e mata o tangata. A fuala le perfekanga i zai. Ma mai e ilonga ua le malo le ua o le kama lea. E leise kala kuspa ia whapengi ki loko la ka ai kulou. Mai le ua o Yesu se malo. Amen. O upu whaapeo fitanga. Amen. O le aka o le malo o whareanganga. O le makanga i le uru. Mangkua o le lalorangi. Le nga FAIA e le atua. Nga whaalau kele mai e le atua. Longa malo mai le langi i le lalorangi. Pe o se kolonge. Ai ona e le atua me oma. Alanga o le extension lea o le langi. Pa whenga kako ilo, kau ke loa i tala o perfecta. Pai mai o longa ngofo ani o le langi. O le lalo langi, o le me kua i onga au. Amen. O winga e ona le akua le langi, koe ona mala langi. Amen. Le waku i e akama e mai le ona sisi. Ia paila o lea fio le tua i longa ngofo ali i mare mele ku oionga au. So mea uma e pa ia. Leanga o le tua e pa ia. Amen. Lea sapa ia i a kamu ma eva from the beginning. Amen. Ai le i anga sala na ngā o longa winga. O le sai i malo i. O le sai i malo i le lalorangi. I le kaimi mua a e a kama ewa. A le kaimi a ngā salai. E li koe ngofo le kua i. E o kusa marekala e whio pa ia. Ngā uma ngā whaia. Wholafolanga i kene se kolu a whio e se roe le kua. Le anu mea le wa kupu ia a kama ewa. Wa se he pa ia. Lau anu le kua ma ame ame. Mare pule, mare mamalu. Amen. Ele ia mo sakangi, a sau sakangi a mai anga memo mongo i le mako fau o ai. O a kama eva. O mera le wo kupo e ngai fale kongo le rola. Amen. O wo kupo le mere, o wo anga sala a kama eva. Amen. O le kai mi ko restore mai le po me. Restore mai la kai mi mo fanga mai Yesu o ia. Peke e mai u kai. A ka pirikilo i mea ia pe fo le ngasa mua ku pasta. E ke leo le kaimi. A fa Amerikana le fiongo pa ia le tu e kusia pe ke. E kusa i luma o le kua le afe o kausanga. Ma le aso e kasi. Amen. O ka kou, ka soifua ma ka ngaka ola. E le kai o, e le ipas ka soifua la langingi nga o i se afe kausanga o longa soifua. Amen. Pau ka le ka o laka i ngā kake mo i a metusela. Iwa se lau o omos fulu mare iwa kausanga o rongo makua. A le wha pere whio pa i a le tua. O le awhi o kausanga. Kusa o le kasi ngā le aso i luma o le ku. Amen. Kau ke whio e whaakari se lau kausanga. O isi a ka ngā kau tulou ua o al kunga mau. E le kai o le ka o se lau. Amen. Ai wha le tua le. Le fa mai afe kausanga pusa mare aso kasi luma o le tu. O i ka ke loa e maka kia e sidi esse ale kua le ko ke o mai. Ai se ne anga pa ia. Amen. O le tu nga ia fo me Amen. ia a le malola.
o I nga ina ua nga sala tama ewa o I le whaare kongo le malo nga fio e se loa le kua o le ai masikoi pa ia o a kamu ia ma ewa ai oso mai lo masakan sau loa pule lo ko ua le sau loa ulu le mafofau o a kama ewa control a koa mea umar kaka ilonga mafofau whao ngā umar sa kangi senses ia i le ulo a kamu e control ai le lana langin ne a fio i e su e ka penga mai le mere ngong folfola mai I kene se tonu sa whakari le kua I le kaimi e whakau ngu ai kai pepe o le mea lea le sa ngua koi pasta foi lea I le kaimi the fullness of time kaimi e ako koa ai mea uma ia o le kupu ai le rarorang a o mea uma mar whaora kama le wha mai mua pe telu longa maka upu mua po longa whai upu e kolu e pol wha le wha mai o lea o le ka mai maa mua e nga whasia whasia I lea whasia I le finagalo lea kua ai le wha mai inga la rang ai le extend mai e le kua le malo le langi le rangi mwhai la rangi ngi wa si da fia le leia le tua le me o la rangi ai sea le amor kaimi nga wa umang kongi mai lano sa kang o lae felele ai solo le nganga le lalo su se me kua ai sea langa lo wala fo mai le langi wa umang kau le kaua o le ise o la koa vangoa le langi lafo moro I lalo mai nga lafo mai lalo langi ai fa mai o lalo le pouri uri mai pongi sa o I la le nga fefeo ai era le ula le o le tarako po uspelo ma le kasi vai kolu a ngelu fai ele kua le fa se le ula le lan fai manga au kau isi a ngelu fai ele kua le ala kau fai inga o le se mengo fai lan pa mai lo I uka wala ko ku ua le ngofoanga nga ka penga le atua e kuku ai ma au ngai le ku le lang wa o le sia bango la fo mai lo le la lo ni ai le FAIA ai le fa ala ke le mai le atua ma fai la lang a o si le fia le le atua me o ya nga ka penga le atua pe o kusia pe ke ka penga le fa ola tama ai le FAIA se me ka o sera wa vai ka penga le ka penga la le malo le ka ukala I ma ka yo lu fuli nga u fale mai ile malo e fai mo ko kofi nga saungia I anga fea nga saungia e le fa vai inga la rangi o longo winga e le fa kusa inga le mafo fau o tangata se kulo ma le finagalo fai ko kasi o le pe se abra le ko e fa malo ia o mangingo ia ngalo lo sunga toina o mea ia ka unka ko ka vai fa mautinoa ngai e kele kai mi uka ko overlap pa me uka ko ala I me tau na fa ilo fa kai lo sunga le tinu longo winga o malo ai o le tua sa ya akam sa ya akam ma eva sa ye malo langa le fa mai pispai palang mai na ave ele dominion o le dominion de pule I longo winga o le malo la sa ya atam ai nga ufa le konga kam le malo la le lo fa mai wa ali le matanga tangata longo winga wa o le se mamalu le sa kavai le sa kavai wa le esele le ngam pa ia le wa le esele ngam pa ia ke valo le ngam pa ia la ngai le fia nofo le ngam pa ia o le tua I se mea e palpala amen wata Mana ia telele wa inga le o tato faso wa le tato tele o tato tusi le o toe review ia le wa inga mo tato Polokalame o le FAALAUTELEINA o le malo le atua le ala mo na toe pa ile toe inga ia le tino o le tulanga le ala ia o le linkinga menga o le amatanga o le mea peila o le mele sa isa no ai lo sunga le fautai e kasi ale me end up ya me uma one destiny e kasi le kau uma
O le ale tali tonunga, o le ale koe inga kamaka ngai ke iai. We have one destiny. End up mea mai fea, le mālo le atua. Le fuila ngai whaasoa mai ei le kulanga lea. E kasi voila le wha moi. One purpose. O tangata o la malawa. O le Musalemi, po le alawa. People are still searching for this. Absolutely. Mea fuila le ngā le pei e kele ngā lulu inga i le tele o talito nunga ese maaua onga ese o le lei maua le lei e tamata o le lei sa ili e tamata o le mālo le atua pe onga sa mo le sunga i atai. Everything ends up in the kingdom. Kai pei foila o le mea le sa maua sa isiwa e mo le whaasoa i le mea solente nei i le alofa tu no le atua. Yes, ma fa'aolaina i tātou le alofa tūnoa le atua. A o le vaenga o le mālo le atua. Ma le fuafuanga, ma le polokalame le atua. Le grace o le atua polo na alofa tūnoa. Ma ngai a kele la tūlanga leo. Ma le mele sa ta ua lau sungatai. Le intention. Whaionga koe o iesau whaalautelenga i le tūlanga leo. Peila le nga whamangingo mai le apostolo Paulo i le kalesia i Efeso. Aisea le anga o ngā filifilia i tātou e li whawainga lau. Amen. Aisea inga ia paia ma le matau le ngaina i tātou i luma o le alufa. Le i le maule sa mai e le sunga i atai. I ona luma ma le alufa. Ina ia paia le au filifilia ma le matau le ngaina i luma o tupu. Peila o le meleng sa ngoa i le tingu le anga o le malo pa ia. O le malo fa le anganga. It's a spiritual kingdom. It's a holy kingdom. Le ala o le maule o te le si reference o le tusilenga mai e le tamaia le tingu. O le tamai ma moe na fasia i le whawaina lalulangi. E maua i le whaalinga siful tolu whai koe vana. Whai mai ua ifo fo i a te ia i latou uma o e no nofo i le lalulangi. E ua le tusi o latou ingoa i le tusi o le ola. A le tamai ma moe na fasia talu o na whawaina o le lalulangi. Amen. E a maka mea umai le malo, o ngā kokongu mea umai le malo, ko e end up mea umai le malo. Ai sea, le anga o le malo wha le anganga. O le malo e pa ia. Ia ma ia ngai mea ia ngā maka mea le sunga ia tai. One destiny, one purpose, ma le intention o le atua ngā whai e malo. Amen. Ia, peo sa kai ka ngā koe soso, o le ale ka kere i o ka kokus. Ma ngai ia, ui whaftai pasta, ma ngai ia sa o wai. E whaianka ko defininga upulanga, e ele se se ngā upu a pasta. Peo mele o sa ngō mai pasta o le intention. Ngai e no ngā inga o le hua. O le purpose a le tua, ngā whai. E le purpose. E yelo na nau te inga o le mema ngā o i le tua. Le langa na sau ngō mei le tama ia le tingu. I le whaalau ke lenga, le utanga noa le whaalau tele. Ai o le profesaia i Isaia le wha mai Isaia, ai maa ngai ai e whaamanu lama lausunga pasta, lausunga le tinu. I se whaikawinga mai pasta whaamulmure. A wā ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua whaina mai mo i tātou le atali. E lona ua le malo, e ngoa foi o ia o le silisili ese, o le whaipuli, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii, o le file mu. Amen. Prince of Peace. O le Prince of Peace. Langa leanga tā ua le sunga ia Pastor Mike le mea le sa ili le laulangi. Pe e fōringa mai o le ese se le mele tātou te titiolo e sa ili e le file mu lea. Langai. Po lea lava lea malo e tau lava. O lo tutupu pea tau e le vau malo. Ai, o le fia mau o se file mu.
ole prince le tātou tala no ailen, whai tau mai e pasta. Wha mai o ia ole li o le file mu. Ai ese ale mea le o tātou le file mu. Por tangata mativa, por tangata maukoloa, por tangata malosi, o tangata vai. E sa ili lava, e le mawhai o na malolo. Ai le iloa le tele o tātou. Po le ale mea lai sa ili i hai. Ai o nga walewa nga le iloa le malo. O le sa tātou tala no le malo o le iloa. O lost. Ai mo le lewa o ngalo ai ngaka. O le mea lea, lai mana na awai. O le malo lea. O le malo lea, o lai tupu ai le whai marikuspa ia. O le atua malosi. Mai o ia o le whai puli. O le tamā le whaavabau. O ia foi o le alii o le file mu. Nga le pau lava lea le mea maua i tātou file mu. Leo kakalungo e le malo lea, le tupu. O le tupu lea le malo lea. Tino? Le api e le tua. Amen. Malo whasoa. Praise God. Mana tua leo wha mei o pe o character si o le kupu. Amen. O le kama. Lea kari. Amen. O ngā waa ia. Le uwha makarakala mai e fui e perfecta. Perfect, yeah. Ma kua la, le uwha makala mai e perfecta. E li whangau kama lea. Amen. So le ngā ia mai a whai kaungi i a whiangpa ia lea. Kui kiki a le se perfecta ke le walu ia mai kama lea. I Yesu. Amen. Ai pei o le perfecta le kele ia o anga perfecta nga e winga kama lea. Amen. Ne foi nga ka ua ele sai e ono. Mai e tōre tau pou. Yeah. Ia whangau mar kau pou. O Maria. O le foi e ka ua perfecta ia i sai e ono. Ka kirikilo la i anga waa ma mea ia i le tamale. Ma kua le ua liu tino tangata le atua. Amen. Le ua liu tino tangata le atua. Ka wawa aina i mea i whamakalakala mai e le perfecta. Ia e mongi ma whamaongi. Amen. E tari tonu waila le au keusiano mo le au whaatuatua i uku ia. Le kua kele o laulangi, e le kari kongu wai. Amen. O longa whaalawe lawe nga. Ma fua mai e sea, leanga perfecta mai e perfecta i longa ngu. Ai solo mua e ne ngu o le kua. Amen. Ne ngu whiwhiri o le kua. O la kua anga mua ke enga. Ia upu perfecta. Perfecta umba, ala ko perfecta mai kamari. Po Yesu. Ke e mai onu. Ala ngu whiwhiri o le tua. Amen. O le whainga ka o le merea. Leanga le ufanga me wasau as a man. Amen. Wasau o le kangaka. Hallelujah. O le whaakari e le ngu ma Israelu leo o markaninge le lauki whaakari. Whaakari hoi le kaipei o le mau le i le makai o rufu lima. Le kilo uma maka o kakai runga o a fio mai o ie ao le langi. Ma le au pa ia. Amen. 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 Ma le au angelu. Le mako i pongi sa ia isa la elu. Le kama lea. Le ame le ngasa mua ai. Ngasa mua o anga sala i kua yo. Amen. O le anga sala. O inga, le anga le ilo aila le malo fa le anga le inga ua fio ese ia le kua pa ia. Ma koe ave ma mea le tua. Amen. Ai fa fikaila i le tua. Le alang koe fa ka ngu uanga foranga ia pe o fa mai ia pe teu. Mal faringa le fa ka o koe pasta. Amen. Koe ka ngu ma upu ia nga fa mai le kua i le kene se kolu. Amen. Koe po sulu lima. Le halau o saulor kama. O sau o le tangata. Amen. O le fa lave nga. O mafu ai. O nga ke kele ia le ngu o le kua. Amen. O nga wai kor kanga ka pe o la kop. Amen. O le kari kongo e o mai a le songi. O la ke ea. O la le kari kongo o Yesu o la komisia. Hallelujah. Amen. Nga sau mo i sea. Nga sau mo nga sanga kako. Nga sala le ulu e kangaka.
si o mai a ringi fo yes. Amen. Amen. Saula e osi kaulanga. Mo aka ko ang sala. Makoy restore uma mai me ia nga avele ko. Makoy rin fai ko mafuka re ko pa ia ma kama eva. Amen. Lenga pa ia. Wale ko isa relationship. Pa ele nga sala ki pisa o ale vare. Amen. Pa fio ese. Ia le ko pa ia. Amen. Ia disconnect lo ma relationship le. Ia. O le afia o mai la kamarenga fora mai. E kene se tolu po sulu lima. Ia. E whakaungu ura kauranga le wha mai e wharinga le ngala o koe pas. Ma le wha mai e Pt2. Ora ka mai maa moe nga whasia. Ai le wha mai inga la rangi ni. Le ala mua, o sau no. Nga sau inga ia. Sau inga ia osi le kauranga. Inga ia sori ai la le ungura nga karenga fora yo. E whanau mai le whiwhingi kama nga ki sori alo. O le mea nga renga sau. Ia makoe restore uma mai mea ia. O le pule. O inga ave, ale nga ave lau soo. O ke ku inga aki aki o kou le pule. Sori ai ngaka makarara. O le pa ia. Ia pa ia o kou. Ai sea. Le anga o au e pa ia. Me umana ia leu koe mai. O leu koe mai fea. O leu koe mai ka haka. E le whapea la o kako wheoa ia. O kako maua. Le ai. Leu o umang ka penga e le atua. Ia le kaulanga. O le mea ka ke whaia e le malo rea. Le malo whare anganga. Kako ke karia. Kako sana mo. Makadia maro fare ngana. Amen. A fere fia le manga o le kua nga ke konka inga. Io tato tangata o kako loko. Amen. O kako loko le fia konka el maro le. Ai le fa manusia le kua. Mai el mangai. Kako kalia. O ke fia kalia el maro le. Ele fos fai fingal me. Ele fosia. O umanga kau o umanga ska penga ele kua kaulanga. Aleluia. Mo kako ang sa pau war mea salamo fa mawalano kako loko makako kalia na le malo le ne malo fa le nga ai sia langa le nga mari wori ku wai sa ku pu mari wo ngo kako wai le no pau le ole o se malo o sa se ku pu mari inga ia ko e maua ka ngaka o longa malo. Amen. Amen. O whenga rei loa mai ai o. Inga ua le whaalongo lai le akua pa ia. Amen. Amen. O le makango whienga le mea lea, e makango whasoa koe i le malo lea. Amen. Kako whaingo whie, o le sala moa, ia kako anga sala. Vai e loa kako, o kako o ngaka sala. Kako karia lo le kaulanga lea. Lenga mariu kupu. Ke lo ole koko pa ia ole kupu nga. Fa ma ngalo e ka ko nga sala. Amen. Amen. Ole tongi ola. Ole kupu. Ke le lo se si malo pe e pe ole kupu le. Ar me ma nga e kupu ole malo le. Nga mariu ko ku. Amen. Ar ke lo kupu isi ku. Ia era wakua mar wakua ia ka kere ka mai. Sei goodbye. Io. Malo. Ia pe se ka pa ku. Malo. Malo suka toina. Esel manga ia wa tawang ta to man lama. O ka ku ka upuli. Ele kai kai yo ia. Ai e te tawang ta to ia me ia le fa mal mai nei le last time. Pela le o sa ngo mai toina pa mai. E longa ua malo, longa winga o saura a kampule longa lua ea. E momori alo ia mai, ani retinu. E momori alo ia mai malo inga. Moka ko, e whatau no ua ilea, le tutongi o le tau. Longa winga lo sau Yesu mal malo lea. Sau lola ia tutongi le tau lea, leu wha king o le tinu. Le tau leo wa uma ngai le finagalo le tua ele fa vainga la. Leo wa liu tino tangata. Liu tino tangata. Ma ngai e o melenga mai to ina wa e o fa ka simbol me le. Longa winga.
e ka kau o ngā uia e tātou pe a kofi o le malo lea. E te tau o na tātou uia le na tutongia le tau. Amen. Pe sa o e le. Pasa, wahana, o le mai alo pule na ka ua. Le mo whara ko e mention ngei mai a. O le akamu. Akaku kilo ko le fiong pa ia le tu. E lua akamu ia. O le akamu whare ele. Akamu mua le nga aia le apu. A le akamu longa lua. E whare nganga. Whamelo le fiong pa ia le tu. Sa kako woki le akamu mua. A waka ko wola lea. E le akamu longa lua. Ai sea. Leanga o le akamu whare nganga. Amen. Amen. E le FAIA mai se ele. E le isanga ngisala. Amen. A o longa lofa la ia kako. Le wasa wai o sirka uranga. Inga ia kako koe maua le awala le malo le. So e kako e uia wala i ia Isua. Maanga ia i o kako mele mo ia. Ina moso tātou maanga foi. O le nau ta inga o le Polokalame. Ia tātou nofo malama i le fionga le atua. Au ngā foi. A whaina to tongi e Jesu le tau. Amen. E te tau fo ion tātou ui atu ia te ia. Nga le whai mai e kus pa ia. Amen. Mai ion e su whawhai puongo. O le ala, o le upumoni, Mane o le ola. Le uko e whiola ai ka ko. E le ai ase se anua e tama. Pe ale uia kuia. Ale ui aku ia kei. Le akamu lea. Le akamu lea. Amen. Ile feso e momo whai upo e lima. Whai mero whai kawinga mai, le whai kawinga mai ei. Amen. E feso momo whai upo e lima. Ua na tōwhia i tātou ana mua, ina ia vea matama, whai mana, ono Jesu Keriso, e tusa ma le pule tū noa alona finagalo. Amen. Ona o Jesu Keriso, leo tātou tala noa le tau, price. Ua uma ona tutongi e Jesu le tau, leo confirm mai i. Ua uma ona tutongi le tua le tau lon finagalo. Ua leo anga uma. Ai o le whaatinonga, i le fullness of time. Le ankalangua i le tinu. Leo kupu. Ai o mai ai seia fa mai sai o kamalawa nga leo fa kwa ia ki o ko. Kamalawa nga sa malo le i longa ua. Le malo le tala no le tinu. Le malo le nga le loa. Fa le nganga. Le malo le nga le loa mai ai kinge se kon. Amen. Le la o koe ale an mangai o le mele. Isia ele i mau asi e so e tong. Ale koe sau wale koe. Koe sau wale koe e ko. Kongi le masala ngakalanga ele ise se pa ia se toto. O ka kalungo le plat. E se ka o le plat. Ola no winga. Nga ka ua fo ele tinu le rulership ma le relationship. E se lo fa ka ua ingo le mea nga langa kasi nga mea o le mea fo ile nga le ilo o le rulership through relationship. Nga le mea nga le ilo o le relationship sa ia. O le iloa aku le malo lea. Malo lea whare anganga. Ai o le mea ngā, e ngā koe sau Jesu e mai. Amen. Amen. O le pule anga e ala i lea. E ala i le maftanga. I maftanga awa. Ai ala lea vela o e matangata o le tangata anu o le malo lea. E depends lava i lau maftanga markupu. Amen. It depends le vea o e tangata o le malo lea i le lua maftanga langa i kere kangata e o whai mea fo le mo le loku mo ngā duenga moa ai le o le leile le relationship ma le tupu. Amen. Lono winga it depends lava lo a vea ma tangata anu po le siksengi ka ko mo lo siksengi fia i le laulangi nei fia kongi kupe Ava siksengi ka ko mo malo le tu. Say yes. Yes, Jesus, come into my life. Amen. Alang kong ia ka. Sala mo whaka mo siksengi ia. Mo alo malo siksengi ke lo e. Sala mo karia. O siksengi. Ele depend ilo so lo. Ele depend fo ele ala arka o lo. Me masa. Porque le o me fai. Porque le o me fai o ngalong fo ie. Ele depende ngā lau fo lu maftanga mele tua. Amene. Ele depende le kele o mea. Ele depende fo ilo wata mai malo poto. E depende
depend in our relationship. Maletu. Amen. Amen. Mai. Ia malo le. O le ua. O le a kau kere i pa i ka kōkusia ria le la ko te ki o maka kōkaini. E se na e se ka o tatu. Ia, ma ia ngai vai ngai. Ono le tauna malama le tato whatara noanga fo i le whalauteleina o le malo le atua. Ono le ua wa amatau na tato wanga ina i atu i le whamalama ina. Ia me se fo i o le au mainga o le awhionga pa ia le atua. Ia e tautalangi ai le whalauteleina o lona malo. O le matangofia o le mea le sa lua whasoa lua sunga i taina. O whamu aka i mea le i le o i le maliu o le tupu. Le ua kako maua i le Amen. Avea i tātou matamata no o le malo. Wow. Ia war kele o whainga malo ni larona. Ia e polo ngam ki ngā inga ngai ka ngaka e sea i le po a mea kupura e whai. Ia. Ngare ainga o mea o le malo. O mea ngare se malo le tua. E whikaua i ala le kele o whainga malo ma i kaua ma mea umala. Ia o le kupura. E se le whai mai le maulenga whaikawinga o le li o le while mu. Amen. O ia o le siri esi. Amen. So po la le kele o kaua ma me afa kia i le fōlaunga o kako whainga malo i malo whale nganga le kau ke whai malo. Ia ngar kako kangi kua i le. E le ea se kupu e kusa mara kupu rea. He's available 24/7. E le ea se tupu e kusa mara kupu rea. Amen. Ia le. Malo whasoa o le si mea sa tatou pa i ai pasta. O le malo lea. E se whaitaua e alau Mateus numal lua lus kumal vanu. Amen. Mateus numal lua lus kumal vanu. Moli pasta. Praise the Lord. Ai a whai o le anganga o le atua o te tulia i a o te monu. Wo o mai lava i a te o tau le malo o le atua. Si o ainga nefia fi. O ia i tātou malo. Amen. O lea o ia i tātou malo. Luka fitu whai o polus fu. Amen. O le malo, o le langi, o le resident now, o le atua. Mai e nofo i le atua, o le malo ngai e le uma, o le malo ngai whakapau. E le ai masisi ma, o le malo ngai le nkara mua i le ia kangelu. Le Luka fitu. Ua fesili mai a te ia le au farsaio. Pe o mai a fea le malo o le atua. O tali atu ia te ilatou, o whape atu. E le o mai le malo le atua, ma le vaia e mata. Amen. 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 E le o mai le malo le atua, ma le vai le anka ko kalunga whamele tino le malo whale nganga. Amen. Ai, ese le mele, whai mai whai unga whai kaunga ngā pasta. Mai whamai si o ele o i ngā, ele o i. Le ngai wha unga mai ele le whai tōmina le. Ai, o ke whai aku, wai ate o tau lea, le malo. Lau kala moa Yesu i ate ia. Wa wha umanga ngā whai tauina na. Pasta. Ai, o te whai atu. Ua i ate o tau le malo. Leu i Yesu. Amene. O le malo le kua, o skusa ia tātou, maka o lio le malo lea o le atua leu kako, leu a vea tātou ma sui wa aia, mo symbols, kusa o kako leu a representinga lea, le image ma le likeness o le atua, i le lalolangi ngei, i le lalolangi, kusa e display e tātou, anga le langi, e display e tātou lea, thy will be done on earth as it is in heaven. Lono winga, a el malo lea, o le kako ngā ruenga ngai whai whatas. Amen. Ngā ruenga oil, ngā ruenga au, e display e tātou. Le malo le tu. Amen. Le alai wha mai e kako
le kako Polokalame. Thy will be done. Ia Amen. FAIA lo FINAGALO i le lalolangi. Amen. Hallelujah. Pasta, ma io ritornare ne sa muoi pasta. Ai kako vai vele pelo ngala pamtala ngale fai tu e. Olha. O levo e malo. Amen. Amen. O ronga fala bila. E lei kanga ka uma. Ia. But the kingdom is available. Amen. Ale ka ko me fai. Amen. Ele mau uma kanga uma. Ma fua mai sia. Le ngai le karia isi. Lau ke le fai karia. Lau ke le salamo. Wa upu mua ia kala inga yonge pakiso. Mangkuo Yesu le ngavalo ia mai el perfecta. E o Isaia. O lea o Isaia foi lá mo valo ia. Ele que wala. Pa mai e mua aku. Amen. Ia yonge luma o ia que wala nga que ua le ala o le. Amen. Amen. Sau lo o le message ra yonge va pe. Ina salamo ia. Ua lata mai le malo le ua. Nga ke mau le matai o kolu foi po e lua. Ai makua yo ange ongo masinga makua ia Yesu. Whangau Yesu saulo Yesu maka upo fa. Matai fa foi upo suru fiku. Foi mai same message. Amen. Ina salamo ia o to. Ua o mai le malo le ua. Amen. O longa winga o le malo fa le nganga. Ele fa pe foi le maua ka uma. Amen. Oi kanga ka ke maua. Ngau kanga ka salamo. Ai le maua ka le fia salamo. Wala nga i tanga tai le fia salamo. E fia i ku inga ngau o le kingo. Ma mea fa fia o le oranga ni. O le mafua anga nga. Lau ke le karia i le malo fa le nganga. Amen. O ngā ku inga ngau o le kingo. Ai fa kai i le kangaka. E salamo. E kusa ma upo i ange ma Yesu. Amen. O le mua salamo. Kako uma. Salamo, kako le salamo. Ele me foi kako karia le malo le o kako no. Amen. O le kako salamo, mo kako ilo kako ka sala. Ia ka fai aku lo le ia. Ia o le au karia lo o Yesu. O le au karia lo o le kupu. Amen. Le anga fai kanga e maliuki ngai lungo sa kaulo nga wa uma sala. Amen. Nga malingi masaa lo koko lungo sa kaulo nga wa. Yeah. Amen. Pa mai le kusia yon. Pa mai ya. Ngua ia tu ina atu lo na ola ina ia oti. Ngua ia sa saa ho ilo nga koko. Inga ia mangalo e kako. Amen. Amen. E o le winga le ho le e sa. O le wa hin malo. O le a ko kele nga ka le umala malam le malo le. La ko kele karia fo. Le le ko pungi ka. Nga o le mapo loku o kangaka. Ai le mana lama le malo le kua. O le loku. O le messenger. Amen. Le message. O le malo le kua. The kingdom of God. Hallelujah. Amen. O ka kou o le loku. O ka kou kakikara ia le. Nang o le mea ngā le i foi upu le umako kua nunga. Pa mai Yesu o le mea le ngusau wai. Amen. Ngusau ea. Ngusau e ka la in malo le. Amen. Amen. Ia mara kele o mau mea. E ke fiu e whai kau, kungo le whio pa ia le kua. Pe e whai kau i upo e Yesu ngai whai e. Ka re whai me o le mea ngā rengu usau wai. Usau e ka lai i maro le. Mara kele o nisi whai ka lai ngā Yesu. Ngā o sau e sa ili me wha ola le ngā le inoa. Ngā usau e wala au i e anga sala i ngā ia lako usala mo. Ngā usau i ngā ia lako maua le ola. Amen. Kele uma upu ke fiu e whai ka upo Yesu le e le ngā re kasi sau Yesu ea sau Yesu e whakau upo along kama Amen. ngā maria Yesu le ke maua e le peu sifuru whawhikai mo le kingo ngā e whaia mua Amen. o kaulanga o koko povi ma mama moe e ke le whinga ngalo iai ai whawhikai o le kingo ngā e whaia mua o la o waru e whai me ngai whinga lo iai Praise God. ai sea langa ua kusia hau le kusika ai la le kusi lea ngā whao ngā mai perfecta mai kua whenga ni kuai
Pe o mo mau mai ia. Ia e sai. Amen. Fa kai mo ki ora wat. Amen. Mali e ai Yesu sa. Praise the Lord. Aka fai aku ra ia Yesu ai le no fai aka ko. Ya. Ele se fa tanga mo. Amen. Amen. Kau ke fio ke kwa ma ka kwa ia. Ia pe sa le ko sa sa. Malo. Malo ia le wa ia. Samoa. Ya. E ona ole uti o lo tatu. Amen. Wa ona ole tau fai lava e fa mal malama le tatu Polokalame. Ina ia se malama anga. Ile malo le ATUA, ole malo le ATUA. E ole malo mo i lava lea. Ole malo mo i lava lea. E sili atu le mo i ole malo le ATUA i lo malo nei. Tanga le malo nei. Fa mai e saua le papa mai le maunga le babae ngirimba. Saua ka lepe ma malo e fa. Ai le ai ma se si pa i malo le. Ole malo le fia tala no atu ai ate o e Samoa ne fia fi. Ai se alme tatu te le tala i tuai malo lea. Ai pau lava le yet pau lava le o malo e whaapau. It's more real than this world. O le ola i tatu. It's more real ngakalai inside. Ilo ngakalai whafo. Amen. O le tino is only a suit for the spirit. Makaulia fui. O tātou leo o le tino keriso. Ona winga. Ola makua ka ua ka koa fio Yesu aku manga luenga ya ka. Amen. Wa fio Yesu ole ko ngi au tātou. O le tino is the body of Christ. Amen. So it's talking about the Spirit, the Holy Spirit living in you. Living in you. For my life, I'm just by my so song. Ile nganga pa ile tu ile nganga oi. Lona winga. E real atu le mele kungo oi lo tangata le tilo mai. Ai sia. Langa ole nganga. Amen. Mana ye o mele sa tal no to ina. O le malo le ka ke waku ia le ka ke su ia. O le malo e mo. Samoa. Ya, Samaru tu ni fiafi. Ono uti o tatu taimi. Ai, ia o foi vai asolea tatu tu feilo ai foi le taimi masani. Tatu te tala no ai foi ile tatu ta upule tu e fai nei ai o le lavo tatu taimi. Ai e foi se fale tonu po se fati foi o sala. Ya, Samaru ni watu ni tatu. Tatu ainga ne fiafi. Ia ele tua malo le sau noi lo sunga ile tai o tato Polokalame lo sunga ile fechau te sia me se foi ale lo sunga le toina le tinu malo foi le ta pena ne fiafi ia o e fa pea ngale ngapa ia o le ko vana o le malo le tua le o ka ko le o la vai le mta puma le tusi sa tato ta pena ia o measili e fai ele tua saule ngapa ia na te fama itema au mai se me te tau na tala no ina ta to ne fiafi Amen. ia leo sau no atu foi le tai o le tato Polokalame ia no le taimi fatu la ina ia le a fa pau mai i tato o nanga e one ngalo ia te oi sa mo le tu no pele Hallelujah. pe ona toi foi la vasta la ono tusile na batu la mtanga ono le kako reviewinga men o le tato Polokalame mo. Amen. Ile FAALAUTELEINA o malo le tua. Sa mo o oe o au mai tato uma na to fia i tato ona mo. Ai le whaavaina le alolangi. Ai sea le anga o leo wa fai tato ma tama fai mana. Sau Yesu ke riso i o tupu o le malo, le ala wa atautu mai ka koi ko kongo o le malo fa le ngama. Ina wa e salamu, ina wa e talia. Ai sea, le anga e tatau ona pa ia i tatou, le anga o le malo e pa ia. Hallelujah. O le malo fa le ngama. Amen. Le ala wa avea i tatou masuli, avea i tatou matangata, nu o le malo le atua. Amen. Ongo wa fa avangoa lo lotu. Hallelujah. Wa si atu lo lima. Hallelujah. Wa e talia le tupu o le malo. Amen.
e fai mali ma whaaola I lo loto ma lo finagalo. Amen. Amen. O lea lawa I o kawhari malo. Amen. Ngā ngai say yes ma te tala atu lo loto I le atua. Hallelujah. Lea ngā le fai mai le tala luka le sa whaita wina ni afiafi. O le malo e le ma aia mata. Me ke wai fisilingia sori. Ma le pisa me o le wali e le malo le kakelo wai o se malo. Le ainga o le atua ni afiafi. Amen. O le malo e o mai ma le lewa aia mata. Hallelujah. O le malo whale nganga. Glory. Hallelujah. Lea sa ta ue au auna le atua. O le toto na whaaweinga. I le amatanga o le laluranga. Paua leo le nge ui mangalo I tatou. Hallelujah. Au teilo la wha pau mai. Ai le mawhaina tuina le manoa yana. E fia ulu whale le malo le. I ele tua. E fia mana a vea oi mtamata nu o le malo le. E fia mana a vea oi masuli o le malo le tua. Hallelujah. Ta lia nei lo Yesu. Amen. E whai mali I ma whaola I lo tamata. Glory. Ia le Hallelujah. atu na atu I le taitai o tatou Polokalame. E nā te saunia le tatalo o le whaoltanga mo tatou nia fiafa. Fea Hallelujah. lava se mea lo e maua mai e le Polokalame. Glory. O loua fiafi nei. Amai, o na tuatu le tamai le tinu. E nā te saunia le tatalo o le whaamalolonga. Ma tatalo e whaamanuia mo tatou uma nia fiafi ma le anganga whaaloa. Glory. Lo Hallelujah. mai lo wa o le nge fiafi tu ia lo loto. Le malo sa tatu tonu ai. O le malo le o lo ia le tutu le te tauna e u fale ai. Amen. Glory. Hallelujah. Si mai lo lima tu ia lo loto. Fa te tai mai o tu le talo. Glory. Fa fitai Yesu Whaftai o Yesu. te wa'u o le tangata ansala. Oh, tanata Sala. Ua o whaelo atu ia te oe le fiafi le nei le tua. o whailoa tia te oe le Ua o fiafi manao nei. ia te oe. O manao ia te oe. O te manao ia avea oe whai mali'i ma whaaola I lo olanga. O te manao ia vea oe mali ma whaola i Ua lo. o salamo I lo tangata mātanga. O salamo i lo tangata mātanga. A fio mai oe ia te aku. A fio mai oe ia te Ina ia mawhai ona avea hau ma tangata nu o lau malo. Ina ia Whaia o nā vea vea o o matangata nu o lo malo. Ta lia mai le te talo. Ale pu mate le atua. te ria mai le te talo. Ale pumate le tua. Whaamanuia mai ia te aku. Ono Whaamanuia Yesu. mai e te. Ono Yesu. Ono Yesu. Amen. Pakatai tele le mātou atua. Whaafitai le O atua. marana ruenga le mai e au una le mātou atua. Amen. Ai o mātou te talo le mātou atua i le fiafi Whaafitai nei le te atua maa. I mea uma mai. Wa- Tai e ngā. E nisi o nai o mātou ainga, a mai se ia si o mātou atunu. O loko wha tautoria I tonu o maota ngase Si ngase. oe. Ai mai se o maota malao tonu Whaafitai. o ainga no mātou atua. Whaafitai le atua. Mātou te talo ta maa i le fiafi nei I le whātou atua. Ia o atu e la upu, o la upu lea, Whaafitai le atua. o lo iai le wha malolonga lo mātou. Amene. Pa i atu I nei o mātou tangata, Pa ifu ta le maa I nei e fiafi. Yes, Ai Lord. mai se lavo I la Taita tō maa. fia maua se wha malolonga. Hallelujah. Le re iero mātou atua e le fui fua la upu. Amen. O la upu o lo iai le mana uma, Yes, ma le Lord. pule. Yes, Jesus. O lo iai le wha malolonga. Hallelujah. Taita maa. Mātou te tali tonu fo I au a fionga. Hallelujah. O wha lava lava, o malolo ai I mātou. Amen. Ta maa e wha malolo I nai o mātou tangata si o mātou atunu. Hallelujah. Mai se I la tau a whalongo I tala tangata, tala Hallelujah. a fo mai. Whai Hallelujah. mai e leto e au ngā, o le se tonga fiti, Whaafitai o le ai se wha moe moe. Whaafitai. Ai mātou te tali tonu matatalo le whātua tua. Hallelujah. O oe, o lo mātou wha moe moe. Hallelujah. Pai atu e lau wha malolonga I nai o mātou tangata. Nai o mātou ainga tonu maota ngase ngase. A mai se foi maota malau e le fiafi nei. O nisi foi o nofo sala I to ese ma le whare pui pui.
ia o atu ai Hallelujah. ia whamalolo i le tino, whamalolo fo i le mawhauwhau. Ai e sini ona e whamalolo i mātou o mawhare anganga. Lo mātou atua. Whaftai mo la upu nei fiafi. Ia whamanuia i au auna. E fiafi. Ia fo i pēr le malosi. Ia ua lava le whaia o le nei au aunanga lo mātou atua. Whamanuia fo i le nei ala leo ma nei ala ata lo mātou atua. Whamanuia le tino keriso o mai moa mai matapua ia. Ia le nei Polokalame le nei fiafi. Ia alu atu lava ma le mana. Upu le mātou atua le nei fiafi. Ina ia malama ia ma whamanuia. Nai o mātou tangata malau e karasia whamangalo i mātou tamā o i mātou lava o tangata angasanga ia o e whaamavau lava ona o roi ngoi Jesu. Amen. Amen. Ia, sa mole atu no pele whamoni e tele le tua ne fiafi ona o suafo Jesu. Amen. To the ends of the earth, and I will follow him, for the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're of every tribe and tongue, it's all for your glory, till every soul is
Come on, we give our lives. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. The power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready.